Syalom, saudaraku amang inang, sude ruas ni huria HKBP, au dison na margoar Embron Tampubolon, naeng membaritahon almanak ni HKBP 2025, na tepat di hari Minggu, di Minggu dung Epiphanias, Minggu paopathon, di 2 Februari 2025. Dison adong topikna, songon Jahowa do partanobatuan jala haporusanta, atau Tuhan adalah bukit batu dan pertahanan kita. Ayat bacaanna sian Psalmen 71 ayat 1 sahat tu ayat 6. Tangiang mangido haluaon sian musu. Bagabaga ni hamauliateon tu Debata. Ayat 1, marhaporusan tu Ho do ahu, ale Jahowa, ndang tagamon murak ahu salelenglelengna. Ayat 2, sai luaon ma ahu marhitehite hatigoranmu, jala palua ahu, sai paeleng ma pinggolmu tu ahu jala urupi ahu, sai Ho ma gabe partanobatuan di ahu, tau inganan bongotanku tongtong. Nunga pola diparbaga Ho urupanmu ahu. Ai Ho do partanobatuanku jala haporusanku. Ale Debatangku, sai palua ma ahu sian tangan ni parjahat i, sian tangan ni pargeduk dohot sibaen gogo. Ayat 5, ai Ho do pangkirimonku, ale Tuhan Jahowa, na lom ni rohangku sian sieteeteonku. 6. Ayat 6, naung mangusande tu Ho do ahu sian bortian. Ho do siparmudu ahu sian butuha ni dainang. Sai Ho do tongtong pujionku. Amen. Songon i ma hata ni Debata. Bacaan terjemahan bahasa Indonesia, Mazmur 71 ayat 1 sampai 6. Demikian firman Tuhan. Doa minta perlindungan di masa tua. Ayat 1, Pada-Mu, ya Tuhan, aku berlindung, janganlah sekali-kali aku mendapat malu. 2, Lepaskanlah aku dan luputkanlah aku oleh karena keadilan-Mu. Sedengkanlah telinga-Mu kepadaku dan selamatkanlah aku. Ayat 3, Jadilah bagiku gunung batu tempat berteduh, kubu pertahanan untuk menyelamatkan aku. Sebab Engkaulah bukit batuku dan pertahananku. Ya Allahku, luputkanlah aku dari tangan orang fasik, dari cengkraman orang-orang lalim dan kejam. Ayat 5, Sebab Engkaulah harapanku, ya Tuhan, kepercayaanku sejak masa muda. Ya Allah, kepada-Mulah aku bertopang, mulai dari kandungan, Engkau telah mengeluarkan aku dari perut ibuku. Engkau yang selalu kupuji-puji. Amin. Haleluya. Puji, terpuji nama Tuhan. Selamat hari Minggu. Salam sehat. Salam sejahtera. Salam damai Kristus. Horas.